Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Nana Dina, gaputan nakita na nga engkarga ni Nana Dali, dagiti kaus na iti maleta. Iti sabali abangir, nakaungat ni Don Amado, gaputan nagbalinan abastos, ti panagsasao ni Dorina, kadakwada. Isuan na ibaga ti Don, asaan dalang na pagadalan da itoy, no kanayon matlaeng, ti panakiapapa na. Gapu iti dayta, nagbartak manan ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas ana pauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Charis, agsupli tayo jay bal. Kayat ko pa'y ti aginom. Pasensya kayon, Auntie Dina. Jak nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Iso nga intulod kun dito'y balayo. Madanaganak ngamin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko. Agyaman nagpaikit di. Gaputa intulod mo ti anak ko diti balay. Diyan, iho. Umay ka. Tulungan na ka mang isarak iti kabsat mo, ijiseled na. Good, mami. Umay kan manang Dorina. Kumput ka kanyak. Asibayan ka. Tapno saan ka matumba. Kayat ko pa'y ti uminom. Nasakit, tinakam ko ka ni Daddy. Sanak nga ipatpatag. Saan apod no dayta? Ipatpatag na ka ni Daddy. Saan na lang amin nakayat nga agbalin ang miserable ti biyag mo? Iso nga isursuro da kay tinasayaat. Alam, aginanakan, agsasarita tayong tulaangan inton saan kan anabartek. Anya nga tati aramiden ta iti daya at tao. Kasano a disiplinaan, kat awan mat dengdenggen na apang magbaga. Saan talata sardayan abagbagaan, Amado? Patsak nga agbaliw tumutlaang ti anak ta. Kaasimot no sumuko ta amang koreher kan kuana. Ngaman niya nga ro ti rumbang nga aramiden ta. Wenno, ipantalaan nga ni di Amerika, tabarang agnakam no mayadayo kada tayo. Ha? Panagkunam ka di kat dayta tinasayaat nga aramiden ta? Anya ti amu tayo. Amangan met no dayta ti pagnakman ni Dorina. Ipalubos nga ta ni Dali, nga yadayuta dito Pilipinas ni Dorina? Panagkunakit kayat na, nang runa no ipalawag mo ken kwa na ti rason no apay nga aramiden ta dayta. Sige nga Rod. Padasan ta kasarita ni Dorina, maipapan iti daytoy. Unay ba't nagtikastoy? Nagsakit ti ulok. Adto iti kapem, Dorina. Agkape ka. Tapno maika ti hangover mo. Idasaran ka iti kanom inton madamdama. Sika manan? Awan laka din ti sabali a rupa a makitak ita. No di sika? Pasensya kan. Sisyak mo't lang amin akatulong yo. Malaksid ano kayat mo apumanaw akon. Kat si kanton ti makaam mo amang isagana kadagiti amin akasapulam. Anya? Apay, panagkunam ka di kat sikala ang ti mabalin akatulong mi ditoy? Ado pa'y dagiti masapulan ang nasaysaya at nga adayo ngam iti sika. Ala, adaywan na kun ditoy. Numabalbalin, jakon kayat ang makita ti panagruprupam. Nagsakit mo ti panagsasaom, Dorina. Ngumala, pumanaw aklaang no day tati pakaragsakam. Talaga? Nagbayagan ngay? Itanti ipapanaw mo? Saan ka alapdan no dayta ti ipagarup mo? Talaga di mo mapaliwan ti kastanga ugalim, Dorina. Daddy, anda kayo gayam dita? Nangeg ko ti panagsasaom kinitali. Apay ka ti anagdagsan tirik nam kiniyaya madali. Anya ti basol na kan ka, ha? Sir Amado, saan yun nga ungtan ni Dorina? Talaga siguro asan anaragsak no daak dito ibalayo. Iso anasaysaya at laangan no pumanawak. Tapno agtalnan ti panunot na. Masikuran siguro ang makakitkita kanyak. Iso akasta. Saan, Dali? Saan ka pumanaw?
Saan na ni Dorina timang papanaw ken ka dito'y balay? Gaputan na suruken na 30 atawan ti panagserbim kada kami. Anya? Talaga gayam ang napatpatagday ta ababaunan ngam iti siyak, Daddy. No kastamot lang. Pumanaw akong dito'y balay, itamot lang. Sana na masapula pumanaw ka, Dorina. Urayam laangan ti ipapan mo iti Amerika. Anya? Ipandak iti Amerika, Daddy? Husto tinangig mo. Ipanda ka ni iti Amerika, kat ijay kan nga agadal. Anya? Nga maapay. Amoyo ka din o kayat ko timapan ijay mo no saan? Kayat mo man wano saan, masapul nga agtungpal ka iti kayat mi ang mapasamak. Mapan ka pay lang iti Amerika, tabarang maamiris mo dagiti biddot nga aramidam. Anya? Dayta ka timadi kada kayo. Kanayo na da kayo ti masursurot. Diyo pa'y damagan, no anya ti marikriknak. Mapan ka pay lang iti Amerika, tapno agnakim ka. Talaga asandak nga ipatpatag. Napatpatag ka da kayo dayto akatulong nga miti siyak. Di mo iraman ni Yaya madali iti daytoy asaritaan. Agnakem kan, tapno saan ka akanayon a maungungtan, Dorina. Diyak kaya ti mapaniji Amerika. Agtalawak dito balay. No ipilit yu ti kayat yu, Daddy. Dina, apay akalat nga inawis nak dito'y restaurant. Adda ka di pariko? Adda, Mare. Pagparparikutan mi una yan ni Dorina nga anak. Saanan adumdumgag iti pang magbaga. Sapay ka na yun ani dali ti pagpupudutan na. Anya? Apay matakas ta? Saan mi amaawatan ti ugali ni Dorina itamare? Kasla nagrigat mo ta na makaawat. Natangkan una yan ti ulo na. Disiplinaan nyo Dosaan nyo mat, uray maminsan laan. Mabutang kami ngamihin. Kasano nagtalaw kat saan ang nagsubli? Sigurado asan ang maawat ti konsensya. No kasta bilang ti mapasamak. Kat, anya nga ron ti plano yung aramidan. Baybay anyo kadilatan, akas jay ti aramidan na. Saan, Mare Alma? Plano mi nga agasawa nga ipanlaangan ni Dorina iti Amerika. Barang makapagpanunot iti nasaya, numayadayo kada kami. Panagkunak, Mare, saan aday ta ti solusyon? Amangan no ad-adda ako maro, ti madi nga ugali na no kasta ti aramidan nyo. Panagkunak, nasaysaya at no dito'y laktad. Tapno makita yu, no anya dagiti aramidan na. Agyaman ak, Mare. Bayam ta ibagak ti opinyon mo kani Amado. Pagsaritaan minto manan daytoy abanak. Agyaman na, Yaya Dali. Ay na, nagbanglo. Kan, ay na, nadalos manan dagiti uniformek. Awan anyaman na, Barok. Katagyaman na akgaputa magustuam ti pannakalabad agiti kaus mo. Katun Yaya. Talagamot ngamin ang nadalos ti panaglablabam. Rumbang laeng anadalos. Gaputa susweldoan dakpet. Ar-aramidak dagiti pagrebengak. Tasaan kat amasango dagiti dadakkelyo. Malakit din, alaamon ti balon mo tamapankan. Amangan numala daw ka. Agur-ura yun ti driver yu ijay garahe. Unyaya, kat ulitak ti agyaman kada kayo. Gapu iti kinasaya at yu kada kami. Dali, nalpas mo ka din dagiti aramidam. Mabalinta ka diti agsarita. Ay, uwan, madam. Anya ka diti ibagayo, ay mabitla ang tamangisagan ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Sige laeng. Adto'y, madam. Agyaman nak, Dali. Ay,
Nabang-aran akpay nga iminom iti nalamiis. Anya di ko na yung nga ibagayo, madam. Kaya't kakasarita, maipapan iti mapaspasamak ita ni Dorina. Anya ka diti maibagam, maipapan iti dayjay. Anya ti kayat mo nga aramidan. Kayat mo ka din nga... Saan, madam? Amang ano ad da aguraan nak, numaamon na ti maipapan iti dayta. Adda kada kayo ti pangadang. Aramiden nyo ti amuyo ang makapasaya at kankwana. Gaputada kayo ti dadakkel na. Sigurado ka? Wan, madam. Amok nga ipatpatag yun ni Dorina. Kat makapasaya at kankwana ti anyaman nga aramiden nyo. Agyaman ak nga rod no kasta, Dali. Talaga ang nagsaya at katao. Sapay la kuma, tagbaliwan ti madiagalad ni Dorina. Patya ka mapasamak to dayta, madam. Saan tayo latta asardangan abagbagaan. Barang dumteng tumot laeng dayta. Wan, Dali. Agtitinulong tayo amang bagbagakan kwa na. Tapno mabaliwan na timadi nga ugali na. Jan! Jan! Umasidag ka man ditoy! Apay ka di manang. Anya ti bagam? Bagkatam da kito'y ginatgatang ko diti kotse. Kat isarag mo ijay selet ko. Darasam. Anya? Ngam, apay asyak manang. At damot dagiti babaunan tayo Kan may sa, at dapay ngamin araramidak. Project Media School. Isamsambut ko dayjay. Ang reklamo ka kadi, ha? Kayat mo tatong paen ka manan? Ha? Sige nga rod manang. Aramido kong ti ibagbagam. Basta saan ka manan nga agungat. Kasta ti kayat ko. Bumawiakan ka. Gaputa ka na yun dak nga ong tandamami kan dadi. Ha? Ala, dara sumapagkatan dagiti ginatgatang ko. Apay a pinagbagkat mo ti kabsat mo kadagiti ginatgatang mo, Dorina. Amumat nga dararamidan na. At daak mat amang bagkat. Apay, nalalaing ka kading am iti siya? Ha? Si kakadi ti amo iti dayto a pagtaengan, ha? Ay isaan, Dorina. Awanan ti adupay asao. Di nakpakibiyangan iti kayat kong aramidan. Gaputa katulong ka laang. Nawatam! Pasensya kan, Dorina. Sige, panawan ka pa'y dito'y. Una yun, di kasya apa nagsasaon ni Dorina. Ibaga na latta ti kayat na nga ibaga. Nga uray makapasakit itirik na. Good morning, Dorina. May atiisa mo, Apay, napagustuhan ka di manan ti kayat mo? Maragsa ka naglaang. Tauray ka na yun nakamaungtan kadamami kan dadi. Maaramid ko man ti kayat ko iti kabsat ko. Kastamot din iti dahi abakat dali. Agin lalaing. Anya? Kat, anya manan ti inaramid mo, Aber? Basta, ado ti impaaramid ko kadakwada. Kat, pakaragsakak dayta. Ay na, Dorina, di ka maaawatan. Imbis kit di nga concentrate ka iti panagadal mo. Saan mat? Tadagitamat bambanag nga awan serserbi na ti pagtaktaktakam. Kat, dayto nga ro ti pakaragsakak. Iso nga aramidak lata ti kayat ko nga aramidan. Gaputaawan matla ang ti maaramidan da. Ay, jakam mo kan ka, Dorina. Umay kakit din. Sumrektan iti sumaruno a klase tayo tapno saan tamala daw. Hello kada kayo adwa, Charis, Dorina. Naka-order kayo ka din? Apay nga da ka manan ditoy, Daniel. Kan may sa, anya ko matibibiyang mo na naka-order kami no saan pa'y. Anya ka ka di Dorina. Apay ka di madan asupsup na daap ni Daniel. Awan mat madingar aramidan na kan ka Jak ngamin kayat nga umasidag ka data. Nagalas ti ropa na, idinto ta nagpipintas ta. Sumardeng kan. Saan ka kumamang rugi iti riribok? Ay, kwa Daniel. Nalpasan na naka-order kami. Uro-urayon milangan. Da kayo ngay ka ni Jan? Napanpay lang nag-order ni Jan iti makan.
Hangem, mabalin ka di, adito'y kami nangagtugaw. Uray, tawan mat kaabay yo. Ado ti mabalin nyo apagyanan ditoy. Ng pangasiyo. Saan adito'y ayan mi? Alang rod, mangsapulaklangan iti sabali alamisaan. Ang mga no sabwagan nakmanan iti pulbos. Mida! Nagkalma ka, Kumandorina. Baybay amon a pumanaw ni Daniel. No talaga asaan mo akayat a makisango ka data. Kumusta ti panagadalyo adwa? Jan, Dorina. Saan kayo ka di amarigatan? Ha? Kwa, mami, saan? Naglaingak to pa ija school. Sa anak mo't kid di amarigatan, mami, daddy. Kabaalak, ang oresan asyak ti kalaingan ija school mi. Saan mo tamasapula si katikalaingan ni Eskulyo, iho? Tinapatag, kat makasurusuro ka itinasayaat. Anya? Paspasagidan dak ka di manen, daddy? Dorina, iha. Saan akasta ti kayat asaon ni dadim iti daytaan na ibagana iti kabsat mo? Ala, mangan tayo pa'y. Kalpasan na. Agsasarita tayo, Dorina. Adda kayat mi nga ibaga kinimamim. Ala, agtugaw ka, Dorina. Mabayag ka di pa nagsarita tayo, daddy, mami. Makaturturo kak ngaminan. Saan ka nga agbali na bastos? Ala, agtugaw ka. Wan mat ngamin iha. Agtugaw ka pa'y, tadenggam dagiti ibagami ka ni dadim. Nakatugawa ko, mami. Ibaga yun, no anya ti kayat yung nga ibaga. Ulitak nga ibaga. Kayat mi, ngagnait ka pa'y langit di Amerika. Ijay kan nga agadal. Talaga ka di nga ipilit yun dayta, daddy? Jak kayat ti mapanijay. Jak kayat ti mayadayo kata kayo. Ngamday ta ti pangadeng mi ka ni dadim iha. San abale? Agsubli kanto ditoy no kayat mo. Basta ijay ka nga agadal. Adamot ijay da uncle mo adonato. Patsyak asaan da ka abaybayan. Sikapay laang ti agnaed iti balay tayo ijay. Nukumatasan na natangken ti ulom. Adayo ko mapanunot mi kinimamim ti mangipanken ka iti Amerika. Talaga asandak nga ipatpatag. Dorina! Agsubli ka ditoy! Kasarsarita na kapailang! Baybay ang paylaang amado. Nalabit ang maawatan ng tumatlaang tirasunta. No apay nga aramidon tati kastoy. Nangagkuti pa nagsasarita yu kada Dorina, madam. Dali. Madanaganak. Amangan kit dimot no pumanaw no pilitan yu amapan ijay Amerika. Saan mo't siguro? Sapay la kuma. Tamaawatan na tirason mi. No apay akayat mi nga ipan ijay Amerika. Anya din baga ni Sir Galvez kan ka? Apay a pinaayaban na ka? Charis, jak tinamnama da ito'y. Oh, apay ka di akas na tilangham. Kasla mariribukan ka. Friend, mananaganak. Ad-ad na nakaungat nak da daddy kan mami. Apay ka di. Ibagam ko makanyak no niya ti parikot. Saan naggayam ang makapagturpo si ti high school? Gaputa ado dagiti back subject ko. Anya? Saan ka makaturpos? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kastauna iti bartak ni Dorina.
Isu nga intulod daytoy ni Charis iti balayda. Iti sabali a bangir. Napanunot dagiti agasawa nga Amado ken Dina nga ipandalaan nga ni di Amerika ni Dorina. Gapo iti saan a nasayaat nga ugali ti balasan. Gapo iti dayta ad-addan a nagaramid ni Dorina iti saan a nasayaat iti babaunag da. Ijay matpagadalan nagdanag ni Dorina gapo iti naamuan na. Papagayam denggen tituloy ti seryetayo ita alawas a napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ka makapagturpos? Anya ti aramidag. Daytoyan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga minti aramid mo. Diya kaya ti agbati dito high school. Kayat ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagamlaangan daytoy kadagiti dadakkel mo. Diya ka mo no kasano ti panangibagak kadakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapoy iti pagadalan. Saan na ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka kunag. No di mo kaya ti aglisi. Kung taran ka langan. Ay, sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan numakaungat manan kan kanidadi. Di nakpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax. Kayat ko amalipatan ti parikot ko. Manang, rabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka. Nurumor ka pa'y laang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kayat apadungparan kalangan. Anya, talagaan naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon. No talaga asaan ka amalapdan. Agan-andad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang ga umatendar iti kasangay ti may sa agayom ko. Si kakit di ti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko. May papan iti anak ko. Oh, wen nga agpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal. Di na kano kayat ti mayadayo. Kat, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina, asaan mi amasiputan. Panagkunag, saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anya nga ti rumbang amaaramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo manenday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunag, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay Mare, padasag tumanon nga ibagaday ta ka ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayo, sakbay nga agawid ah. Agyaman akmanen, Mare Alma. Nasaya ata si mangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parikot dyan, iho. Rimwar ni Manang Dorina. Kat intugot na pa iti kotse. Anya, linapdam ko maa. Amangan numapan man na nagbartek. Kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Namjak na lapdan. Gapot ako na namat ngamin apadong paranak no sa anak nga aglisi. Anya? Oh, apay matan ang nagbalin na nakasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na.
Madanagan akmat lang iti kabsat ko, mami. Amangan no adang agpaisudakas ama pasamak kan kwa na, no agmaneho anabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Bareng sungbatan na. Pangaasim ko, Dorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamak kan ka. Anya? Charis, di ka kadi madanagan. Awan to ti dakes ang mapasamak kanya. Gaputan na laing nga kagmaneho, nga oray na kainumak. Isungarod nga data ita dito'y tapno ag-enjoy. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadag iti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo ba nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rod ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga ung tandak no maamuan dati maipapan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang. Ay, basol mo matlaang, Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang ti agparikot. Lipatan tabay lang dayta. Aginom takit eh. Tapno malipatak tinadagsan a parikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di, Amado. Kas kabot na maururama nun. Kita da ito'y nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anyamin ay ati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basta ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapantakan no iti pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga numa ipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no amapantay jay. Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay a makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya? Ang apay? Apay asa na makaturpos itaatawon ni Dorina? Ti amok kat agad-adal mo't ang naimbag. Mapantay ton bigat. Masapul a maamuanta no apay asaan a makaturpos ni Dorina. Oh, talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga imay kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agidasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulaangan. Inasikgan ka. Gaputada kayat ko nga ibagakan ka. May papanitian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Anya ti may papankan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad-adal mo't saan ka di? Kasta ti amo tayo amin. Gamaamuan tayon tutipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami kani Amado di pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasamak. Anya no bilang pudno ti atap ko. Nakababainan ka da kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina ije bar. Anya, ang sa dino abar? Iti may sa abar ije sentro. Inawagan naktigayem na ni Charis ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumuro tak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumuro tak, sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at lang agpaiso, no adda kadwam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantan dali. Masapul amayawid ta ni Dorina gaputarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusa. Nagbayat kas ti abiyan, Charis. Agtalawak sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kung kumpurmi man ang tibagbagam, Dorina. Ustukit di dayta na pa nagbarbartet mo. Agawid ka kit din. Umay ka, itulod ka dya balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis.
Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy takit di. Umay ka man lang, tagsala tayo di sango. Anya? Ay, saan ka na mapanagsala? Umay kakit din, agawitan. Ay, diyak kayat. Dito itapay laan. Takayat ko pa iti agbartag. Sir, dagijay da Dorina kanti gayom na. Nakatugaw da iti da iti abanta. Umay ka, asit gantay da. Wood, sir. Charis, a-order ka pa iti mainom. Naibusan ti arag. Dorina, addan da dadim. Una yan ti kasta alangan, Dorina. Aramid ka di tinanakman abalasang ti umay aginom iti arak iti kakastoy a lugar. Dani, abay nga adda kayo ditoy. Kasano anaamuan nyo nga adda kami ditoy? Sana nanas ka na maamuam no kasano anaamuak. Ala, tumakder ka ditan tagawid tayo. Diyak kayat ti agawid. Kayat ko ba'y ti ag-enjoy. Bay-bay andak pa'y laang ditoy. Sana bale, addamat ni Charis akadwak ditoy. Saan kumanatangkan ti ulong, Dorina? Ala, agawid tayo. Nagalas ti kasta alangam. Mami, sa dino tinapananda dadi? Napanda sinukon ti kabsat mo dyan. Ha? Sa dino ka di tinapanan ni Manang Dorina? Apay ang masapul asukunan da. At damot tay kutsi nga inaramat na. Nalabit asaanan ang makamaneho di kabsat mo. Gaputan na barteken. Iso na sa isaya at laangan ang mapandasukunan. Unay mat ngaminan ni Manang. No apay ngamin ang nagbalin matan anatang kanti ulo na ita. Huwag nga rod iho. Mami, damagak man laang kada kayo? Tiyan niya. Sige, damagam laang no anya dayta. Mami, italaang adamagak daytoy. Ngam, nabayagan ang nakitak. Tiyan niya, iho. Nakitak ngamin ni Jessie Lidyo kan ni Daddy. Ti may isang adoption paper. Nakitam ti adoption paper? Huwag, Mami. Kaya't ko kumaamaamuan. No asino ti akin ko ka iti dayjay. Amok asaan atong palbiyag ang mailimad mi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngag ka. Taisalaysay ko ti amin kan ka. Sir Amado, Ma'am Dina, sa anak matlaangan ang makapagtrabaho kada kayo. Gapo iti sitwasyon ko. Isong agpakada ako. Dali, saan da kamot apapapanawan dito'y balay? Kan may sa dino matlaang ti papanam. Ang mumimat nga awanen pamilya mapagawitan. Wan mat ngamin dali. Dito'y kayon iti anak mo. Agnaed kayo dito'y, aging ga iti kay kayat yo. Mabayin ako na yun kada kayo, ma'am. Sir, sige, umanugot ako niti kayat yo. Saan ako na pumanaw dito'y balayo? Kat ipalubos ko nga ang punay nyo ti ipasngay ko. Agyaman kami unay, Dali. Di ka madanagan. Sikamot laang ti mga sikaso iti anak mo. Matarabay mo matlaang iti panagdakkel na. Husto ti ko na ni Amado dali. Ikarimi nga ipatagmi ti ipasngay mo. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Sir, gapot na oray na paayak kan ayat. Adda kayo amang ipatag kan mangtad itinarimat ama sa kabayan ti anak ko. Ay, kasjay gayam. Kat ni Manang Dorina day di amaladaga. Wan iho, kat impatagmi ni manang mo, kas pudpud no nga anak mi kanidadim. Kas tagaya, Mami. Ngam sayang. Sayang ta nagbalin mat anasukir nga anak ni Manang Dorina. Saan tayo asumuko amang iwanwan kan kuana? Mangnamnama kami, nga agbaliw tumatlaang tikabsat mo. Sumurot kan kadadadim, Dorina. Kaya't kumutun ti agawin. Anya, ngam diyang pa'y kayat ti agawid, Charis. No, dinangon kayat akaduan ditoy.
Manawat naklatan. Tumakder ka ditan kunak. Ala, agtungpal kan, tapno makaawid tayon. Pangaasim ko, Mamot Dorina. Tungpalom ni Dadim. Agawid tayon, gaputarabiin. Taas sino ka kumaamang manmandar kanya kiti kasta? Hoy, bakit dali? May sakala ang ababaunan. Isungawan karbangam amang mandar kanya! Talaga abastos kan, Dorina. Ala, agawid tayon. Di mo urayan ang maibus ti pasensya. Dorina, pangaasim. Di ka nagpaguyod. At datayon dito igit ti kalsada. No nagadda yung tumot nga minti ayan ti bakante aparadaan. Ay, tsakpay kaya't agawid ko na! Hoy, Dorina! Di ka taray! Dali! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. No adde may sa ibanag ikasapulan imawatan iti pamilya ni Dorina. Day takek saan niya ti tinabaknang, ti dakel balay, weno ti oportunidad iti abroad ti mangsulbar iti amin. Ti pudno iparipud ket ti ugali ay saanan imakontrol, ken ti panagsakit ignited iti tataw maagayat ken kuana. Idi nagsubli ni Dorina iti balay kalpasan ti panagbatek, saan laing isakit ti ulo ti awit na. Inawit na met ti nadagsen e resulta dagiti desisyona. Ni Dina na inana, ket madanagan unay ni Amado na amana, ket nakita na nga saanan ikasla simpo ipanagpasaway ti mapasama. Ni Dali, tinabayadyan niya agserserbi iti pamilya, ket isutay ti kadawyan ipagibalesa ni Dorina iti pultat na. Data ti makapasakit, ti tao nagserbi iti nasurok talapulo, itawen ken nagtarabay kadagiti anak iti balay, isutay ti may babaken mapasakitan babaen kadagiti sao. Ni Daliket ng rubi na agpanunat na puwanaw. Saan ta kayat na agpuna na awan ti utang na kadagiti amuna, iti sa balipay, dakel ti panagyaman na kadagdi na ken Amado. Niemno inaldaw i mapababati dignidad mo, dumting net ti dundaway idamajen ti badin no pasapulan mo pay nga dalinan. Dito ay narigat ti posisyon ni Dali. Kasla pamilyaen ti panangibilan na padakwada, nyen ti panagtrato ni Dorina ket kasla panayon imahipaladip na iti mata ti balasang, tatulong laing isuna. Ni Amado, no kasta, kit saan ikayat na palbusan ipumanaw ni Dali. Amuna ti sakripisyo daytoy ibabay ken amuna met niya saan nga ni Dali ti problema. Ti problema ket kasano nga maisuro ken Dorina nga at delimitasyon ti kayat na ken at de responsibilidad ti tumbel aramid na. Gapu iti data, nang rudi de dinaken Amado nga agpanunot iti may sa idakel desisyon, ipatulad ni Dorina idiay Amerika tapno agadan. Para kadakwada, babalin neti panagyan iti sa bayi lugar, adayo iti nakaugalian ikumportabo idiet, kit mangted ken puana iti tiyempo maagpanunot. Nyen saan amin kit mamatina day talain ti solusyon. At demang iparadip neno ti ugali ti parikot, saan isigurado ti panagbaliw ti lugar ti magbaliw iti tao. Mabalin pa'y na agrebelde ti ubin no mariknana nga mapipili. Dayto iti napateg ipunto iti istorya, ti disiplina ket saan basta panayadayo iti anak. Kasapulan imaawatan na no apay na adda dagiti limitasyon ken no apay na makapasakit ti inaramid na kadagiti sabsabali. Ni Dorina kabayatana ket saan makita ti situasyon iti kasta panagkita. Para ken kuana ti pamilya ket kasla kanayon imangpuntra iti kayat na. No adda ibaga ni Dali, makita na panagpakaango. No adda ibaga dagiti naganap na, makita na panagpuntrol. Isu isaan, inakastas daw mauray ti simpo, panangipabaklay iti dinatan na iti tabsat na ket nagbalinmanen ipakasaritaan. Kayat na imasurot ti kayat na, ken no saan imasuro, dagus rumor ti punto. Adda pa'y panagriri iti pagadalan, nang luna iti presensya ni Daniel, nasaan nga kaya ti Dorina nga umas asided.
Iti kasta ipanawen, kasla amin itaw iti adlawlaw na kek pagbalina na itabuso, uray awan met ti dates na aramid daken kuala. Nyen dito'y agbalin inapapateg ti reaksyon, saan imakontrol ti diet babayan iti panangikat kadagiti tao isaan mo ikayat. No tungdel pa ng balaad kek idilang mo ipanangkontra, bapukaw mo ti oportunidad makita no sa dino ti pasono. Nidurina kek saan pa'y inakasagana iti data ipanangamin. Nakapukus isuna iti reknena isaan isuna maawatan, niyem basit lain ti panapanunot na no kasano met ti rekneda di ti tataw madadel babayan iti panagsauna. Idi imbagada dinaken amado ti plano may papan iti Amerika, dagus nagked ni Dorina. Saan na kayat ti umadayo iti pamilya ken iti nakaugayan ibayan. Para ken buana panangpilit data. Para sa dagiti naganap na may sa data panagpadas imangted iti sa bali direksyon iti Vietnam. Niyem sakbay pay nga mo unas data pagsasaritaan, at dapay may sa nakaro parikot lay si mangpet manipod iti pagadalan. Naamuan ni Dorina nga posible saan isuna makaturpos iti high school gapu kadagiti back subjects ken saan irregular panagsiwet na. Dito inarit na titunay iti nadagsenti. Resulta, saan ang ilaing data may papan iti panagputot iti balay. Ti panagpuran na iti panagaday ket adda konkreto mangged, babalin isaan isuna makigradua. Daliday ni Dorina naamuan data. Ngem imbes nga sa pulena dagusti na saya pamuskusan, mas pinili na pa iti panaglibang ken panaginom tapno malipatan na ti pariko. Baysa daytoy kadagiti desisyon makita na kasalapan ng TED iti temporaryo, ginhawan dem at adalain imang padagsen iti problema. No adda buteng na saan ka makaturpos, ti kasapulan kit makisarita iti maestro, amwen dagiti pulang, ken itabumaan ti mabalin pay naaramiden. Ti panagbartek kit saan mangikat iti back subjects, at adda pay na ikabil na ti pati iti Pedro. Idaliket isumangan tinapanunot imang sarap nid ken kuana. Idi na amuan niya at Denny Dorina iti barken nakainom, nagdanagdagiti adda iti balay, nang lunat na mabalin pa'y ipagmaneho ti barasan iti kasta ikasasaan. Ni Charis, gayam ni Dorina, ket nakita namet nga saanen, nasaya at ti aramid ti gayan na. Adda dagiti gayam imangkuyob laing iti ragsak, niyem at damet gayam imangibaga nga desen no nakita na nga tulong ti tao iti Pedro. Ni Charis kit saan perpekto, dem iti dayto ipaset, nakita na masapul na gawid ni Dorina. Iti balay, dunting ti mensahe manipod iti advice ni Dorina. Kaya't na ikasaritaan dagiti na denak may papan iti kinapudno ikasasaad ti paradadal ti balasang. Dito'y saanan imabalin niya ilan ti pariko. Hindi natin amado ket kasapulan niya suwabat iti pagdadalantap no maawatan no apay saan pay sigurado ti graduation. Nasakit data para kadapuada, taamin oportunidad at daken Dorina, gem saan na nga inusar iti nasaya. Ti komentaryo dito'y ket saan ikaslapat dilawan ti ubing daputa lalugtan iti panagadan. Ti punto ket adda responsibilidad no mated ken ka ti oportunidad. No adda balay, suporta, tuition, ken tataw imang tarabay, saan igarantiya ti panagbaligi, kasapulan pailaing ti panagalad ken panagtrabaho ti mismo estudyante. Idi na amuan ni Dorina sa dino ti barnaaya ni Dorina, inbaga na padamado ken dina. Saan day tagaputa kayat na ipabayin ti balasang. Ti pangget na ket mayawid isuna di sa tatawj. Ni amado ken dali tinapan mangala ken Dorina. Iti bar, bakita manen ti panakeg ni Dorina, saan na kayat imasuro, saan na kayat itumapden, ken uray iti kasta ikasasaad ket na ibales na pay ti putat na ken dali. Data tinataro ibanag iti panagbalin abusado ti panagsaw, uray ti tao maumay mangisalatan ken ka, babalin mo pay ikitaen ikagusod no saan mo, ikayat na akuen ti pason mo. Nem ade sa bali pagsasanga ti istorya inang rugi net iti daytoy tiempo. Iti balay, tadde nakapita iti adoption papers. Data dokumento ket ng lukat iti may say sekreto, inabayadyan niya na iduli. Saan pa'y naamin ti may bagay iti daytoy ipaset, niyang makita nga adde nakaro koneksyon ni dali iti pamilya, saan lain ikasta tulong. Idi naglabas ti istorya iti naparabas, naamuan niya ni daliket saan lain, basta nagserbi iti balay, adda personal ken nadagsen irason no apay saan nakayat ipanawan dagiti anak. Ti panangipaampon, ti tinaanakan, ken ti panapilamang iti pamilya ket adda paylaing iti likudan dagiti riri. Adda may sa inapateg detalye iti data nga adoption papers. No ti may sa nauding makakita iti kasta dokumento, natural mapanunot na no asino tinaadoptar ken no anya ti tay papanana iti pamilya.
Nyan para kadagiti na taingan, saan daytay simple ipapelay. Data ket konektado iti decision inaaramid iti sakripisyo ni Dali, ken iti pananawat da na ken amado iti may sanga ubing ikas pudno maanakda. Saan nga agbalin ibaset ti ayat gapula intasaan inadtaod iti dara. Nyan saan net inaraka nga ilim iti agnanayon ti kinapudno, nang luna no ti kinapudno mismo ti mabalin imangted iti sabay, kay papanan kadaditi na palabas ipangyayari. Ni Dali, iti panagladit na iti naparabas, kit nakitaan iti panagyaman ken panagsakripisyo. At dati ang po idi ikasapulan na nga ipalubos na ti anak na kek mapadakel iti balay dadi na ken amado. Iti panakaawat na, data ti mabalin imangted iti nasaysaya at imasakbayan. Dito i-decision kek saan ikayat esawen na awan ti ayat na. Babalintay na po iti sobra nga ayat isuna inawat na ti sakit saan imaawagan nga ina iti inang daw. No kasta ti panagkita, mas maawatan no apay itas la naanos ni Dali iti ado ipanangpababa ni Dorina. Saan ta saan na marit na ti sakit, no diket adda ayat ni saan tay iba-iba iti ruwang. Nyen saan net ngerambeng iromantisaren ti panangantos. Ti tinaanusan ni Dali ket saan ilisensya para ken Dorina nga tuloy ibang pababa. Ti ayat ket masapul imaprotektaran ti dignidad. Data ti pakaseknan da di na kenamado, kasano na ipakaamu iti balasa nga uray anyapay tiregnana, awan ti karbengana imang trato iti sabay itaw, itasla awan pategna. Ti respeto ket saan, inakadepende iti trabaho, kinabaknang, weno estado iti balay. Iti panagawid da manipud iti bong, saan pa'y inaana sa amin. Ni Dorina ket nakainom, nakaputot, ken saan ikayat ibasuro. Ni Dali ket aganad imang puyo, ken ni amado ket adpades imang iturong ken kuan nga agawi. Nyen ti saan mapanunot ni Dorina ket adda napateg peligro iti panagpukaw-pukaw iti kalsada no na parte. Saan amin ni problema mabalin niya ilabasan iti punto. Adda diti segundo mabalin imang balbayo iti bayad. Iti daytoy ipunto, makita met ti kaibahan ti panang disiplina ken panang ibales. Ni amado ket nakapuntot, nyen ti kandrunaan, ipangget na ket may subli ti anak iti balay si tatawj. Ni Dali ket napabayin menen, nyen sinurat na lata. Ni Charis ket nagbalin saksi iti panagkaraw ti ugali ni Dorina. Ken ni Dina, iti balay, ket abul uray inabuyogen ti buteng. Ti pamilya ket saanen ibastad sa sarita may papan iti marka iti eskwelaan wenno plano iti Amerika. Ti paritut ket dumakel ikasla mabalin niya adda mapasamak saanen imay subli. Saan pa'y imaawatan ni Dorina nga adda dakel, sekreto, nakadeket iti tinaanak na, ken saan pa'y namakita nga ti babay, kanayon nga awagan na itatulong ket adda mas nadagsen ilugar iti biyad na. Niyam iti panagpatingda daytoy ipasek, at tulong amin da diti banad iti may sa ipunto, ti panagket ni Dorina imangawat iti disiplina, ti panagpartek na gapo iti problema iti pagadalan, ti panangipilit na ilumitlik kada diti mangkuyog ken kuana, ken ti sekreto inabayadyan niya na idurin. No agsasaruno da diti desisyon nga awan panadenad, babalin iti sumasaruno ipangyayari ti mangpukaw iti amin ipuntro. Ken dito'y at talinad ti kanglunaan isalagsod, kasano nga agbaliw ti may sa itaw na saan tay naikayat nga apuen nga at dapasapulan ibalbaliwan. Ti pamilya mabalin imangted iti oportunidad, babalin imang balaan, babalin imang sarapnin. Nen dumting ti gundaway ti tao mismo ti masapul makita ti epekto da diti aramid na. Para ken Dorina, dayta idun the wicket as citizen. Ti panagkita ken Dali ikasla basiklay ni tao, ti panagpabaya iti pagdadalan, ken ti panagbartek ket saanen, separado ipariko. Amin dadita ket parte ti may sai mas dakel, leksyon may papan iti responsibilidad, respeto, ken ti tinapudno isaan nga amin imang kontra ken kaket tabusono. No daduma, daditi tao imang lakden ken ka iti kayat mo ti mismo imang sarapnid ken ka iti resulta isaan mo pa'y ibakita. May sapay iba nag-isaan, iwambeng imalipatan ket ti panagpabidbid ni Dorina iti badina kas may sanga anak, nakaugayen, imay paay ti kayat na. No iti nabayag iti ang puket amin ikasapulan na ket alisto, imay paay, mabalin iduwakel tirik na inorman lain na tupal ti amin iti kayat na. Saan tayo sigurado na day talain ti makagapo iti ugali na, nem iti wakita iti istorya, narigat para kenkuan nga umawat iti saan. Ti panangibaga da diti nagalak na nga agadal isuna idiay Amerika, ti panangbalaad ni Dali, ti panangawat iti dilin may papan iti tagsat na. Ken uray ti simpo ipanangipapanaw ken kuana manipud iti barket kasla agbalin amin personal ipanangdanglan iti wayawaya na.
Dito'y may pakita ti may say na pateg realidad iti panagpadakel. No saan masusulo ti ubin na at delimitasyon. Titong delimitasyon iti masakbayan ket mabalin marit na naitas laing sulto. Nyan saan net simpong na ibaga basol amin ni Dorina ket nalpasen ti panakaawat iti istorya. Dadi natin amado ket makikita met imang sapul iti gusto wagas tapno maiturong ti anakda. Adda buteng da ino nakaroti panandusa at adda na adrebelde. Adda met buteng da ino palugusan delay at adda na mapupaw ti kontrol. Data tita sa saad inapadasan da diti adu pamilya, no ti anak kit saanan idumdeg iti normal panangibaga, tanya ti rambeng isulong. Ti plano nga Amerika ket nagtaod iti data panagdala. Saan inasaysaya at ti amin detalye ti plano, niyan makita nga saan net kayat na diti naganap na ideleng ti anak da. Kaya't nalain makakita iti may sa panguspusan sakbay lumalapay ti situasyon. Idali iti daytoy ipaset ket kasla konsyensya ti balay. Saan isuna ti adda otoridad imang disiplina ken Dorina, ken isu ti dahilan no apay saan nakayat na surek unay itiriri. Amo na ti lugar na kasabseserbi, diyan amo na met ti tinapudno isaan tay imay baga. Data ikinaulimek ti manted iti nadagsen emosyon iti tungdal panang pababaken kuana ni Dorina. Para ken Dorina, may salaing itatulong ti kaulit na. Para ken dali, anak na mismo ti mangibaga kadaditi na sakit na sao. Dita ket saan pay imaawatan ni Dorina, isu iti reaksyon ni daliket kasapulan iti tayan iti duay level, nasaktan isu na kas tao, ken nasaktan isu na kas inai saan pay imabalin imangibaga no apay. Ti adoption papers ket isu ti agsilpo kadaditi na parabas ken iti addama. No awan data dokumento, babalin niya at tultuloy pay inaiduling ti sekreto. Niyang idi adda nakakita, ng bloody rumor ti posibilidad imaguya ti kinapudno. Importante dito nga saan iti dara laing ti tema. Dadi na ken amado ket nagpadakay ken Dorina ikas pudno maanak. Idalinet ket nagtalinet iti asided, saan imangala iti papel ti ng padakel ken kuana, dem kanayon ibang tarabay. Isu iti istorya ket saan imangisadeng iti simpleng saludsod no asino ti pudno na ina. Adda ina inang ipaslay, ken adda ina inang padakel, adda net ama inang awat ken ng tarabay. Ti problema ket no pasano maumawat ni Dorina iti data iti napudno, nang luna iti tiempo inakaro ti putot ken panagsusupiyat na. May papan iti pagadalan, na pintas net iti tayan ti contrast iti ragsak makayat ni Dorina ken ti responsibilidad ni Plitana. Kayat na ti panaglibang, ti panagpartek, ti panagpuyog kadaditi gayan. Awan ti dates iti panagragsak no adda balance. Niyam no ti panagragsak ket mo usar ipaglibasan iti problemang masapul sulbaren, agbalin data ipanagtapaw iti tiempo manipud iti masakbayan. Ti graduation ket saan ibigla mapukaw iti may sangaal daw. Kasla resulta data dagiti adu basit panagpabaya inagulong. Dayto iti may sa eleksyon inapateg, ti dakel iparitut ket masansan isaan idumteng ikas dakel ibadyo. Manglugi iti basit panangibaga na inton diget, babalin pay, awan net mapasamak, adin ga iti consequence ket aden iti sango. Ni Charis ket na ipakita met iti interesanteng papel. Gayam na ni Dorina, isu inatural na adda loyalty. Nyam iti bang, bakita nga adda punto iti loyalty ket saan ipanangkonsintel. Do makita inabarteken ti gayam ken mabalin ipagmaneho. Tinasaya at igayam ket saan imangibaga nga bayam lay. Tinasaya at igayam ket manglapden, magawag iti pamilya no pasapulan, ken mangpili iti safety uray magura ti gayam iti data minuto. Dayto iket may say simpon dem na pateg i-commentary iti kultura ti barkada, saan nga amin ipanangkontra iti gayam ket panaglupo. Nadagduma, data ti kaunaan iporma ti pudno ipanakigayam. Ket no adda may say saan itasapulan imaulit, data ket ti panamaneho iti nakainom itasasaan. Iti istorya, data ket saan laing sembolo ti panagrebelde, konkreto peligro data. Babalini madanggan ti driver, ti pasahero, wenno ti inosente itao iti kalsada. Isu ti panagdanad ni Dali, Dina, amado ken uray ni Charis ket saan ipanang overreact. Adda rasonda. Ni Dorina ket mabalin imarit na nga adu unay ti mangbantay ken kuana, nen ti tinapudno, at dagundaway ti panagbantay dagiti tao iti aglawlaw ti mismo imang sarap nib iti biyad mo. Iti panagpatingga ti daytoy dua nga episode, saan pay inalpas ti drama. Ti problema iti graduation ket adatay. Ti plano iti Amerika ket awan pay ti final ipanakawa.
Ti sekreto ti adoption ket agur-uray imay baga. Ken ti panakabawon ni Dorina manipod iti panagpartek ket saan pay itas iti panakabawon ti ugali. Ngem klaro ti na ipakita ti istorya, dagiti desisyon naket asidejen imang iturong iti may sa pangyayari bisaanen ipasta mabalin ipagsubli. Isuino at may sa ibanag imaala ditoy, day taket ti pananawat niya ti ayat ti pamilya ket saan lain panangtet iti kayat. At detiyang po iti ayat ti panangibagay iti saan, panangala ken ka manipod iti lugar ti saanen safe. Panangdawat niya suwabat ka iti basomo, ken panagtalinat iti asideg uray si kan mismo ti magpapanaw kadakwada.